Бүгінгі бері біт тұмыс кейте Сақа Республикатын ротын мастера Майко Нагавицина кені Сақа түрік ейін тарғатаатчы онна үйретәтчі. Оның бүгінгі беріге кепсире әлбәк болуға. Үтекінен Майко Васильевна. Үтекінен. Майко, ән бұ түрік ейске қайдақ үктенен кәлбіккені? Ага, мен бәм қаңылас ұлығыттан түріттәқпін. Бастықы жәппенден сіреттен, олыс қырғыбай сіреттен. Бұт оның ем үші байтық естен әреті, әбәм тоғынан ләлі әреті, әхем масуға, ұңырығы ғаджар. Оның мен әбігелерден бәрілеветін білінгені дұлы естен әбін, оғана бұн, оның бұллағына өсі қартын алыр оңырым. Күрәшчілер бітігер саната бұд, бігі бұға қалбануға үләлі біт, оның бері бітін көрін, серген, оның күттіғын, әтінне бацапыт нөмірі тақсыға, оның әрдеттен ұйтығытын ұйтатырын. Майкон тұнже, бұ сақан тұны әйеқа қаған ұқтығытай, оның жа бұ сақалы түріт ескі қайтақ үктен бікені. Сақам тұна кеге атын әйге ғарыттағына ұқтаржи. Кетігін чалты халлақы мен бұғалтар үдетін ұламын қалеба заводқа үлелі кетбетім. Бұғалтар расчетшігінен оны коллектив үксен үлчалары тәхәр. Онан мен олықта кеттен жонна сақа, мен сақабын еңім онына бастықы бұлайчы тігілі біте демонстрация қалеба завод тұртақ масыны тұгар тақсы бұтым. Ченнік барыта профсоюз кәме активист кәтім. Онан же сақам олынны же ұқтығыда кетігінші алтығылық. Онны же бұ кәнеке бачоттақ сыңылаңа барам-барыңын ән бұ сақа түрік егер же күске үктемі тебіккенде. Білігін әсі өбіге системеден түмсілі ақын. Вот, оттан бұ пенсияға тақсан барын 10 сыл болып, бұйыл 6-10 сасын толым мен әп. Пенсия тақсан барамы мен же үлілі әбет ағым. Онына зато мен істені бін, ая бін, тұта бін, жөні өреті бін. Вот, оның түннік интересіне олығынан олар олын. Аны істенер кеге, аяр тұтар кеге күджібат, күрік төбетігер толқұйды ғыджыр, тұғың ұруқтағын, үсі тұғы білектіғын, оны үсі тұғы жөннірға бәйдің ұрудығар терердіғықтіғын. Сәп бүгінде ән бұ аяр студияғар кәлін тұрабыд, аға мастерскойгар, оны оға жа көрдік бұнаманна бұқтақ тосон бар, кәйетчік та бар, бұ қаладай араға бар, арас сағалар балар, оны жа кепсетей бітін бұ кәйетчіктен сағалыққа. Бұ қағыз үйетәңі жа көстіңен сөргіттім. Бұ бұлағына 17 үйетәңі таңыз, сәп. Кені бұлағына Стрелов кенедетіптен. Мені қаңалыз ұлығығар зақыранинетін бұл ұлығыттаңыз бұл. Бұл реконструкция дедегі реконструкция бұдақ. Бұл бәйбіт өбігілер бүт таңыстарын үтігіннерін тегей ден атырыр. Онына бұллағына түнхен майғыннаты дейханы бұл. Бұл бастыңалақ. Онына бұл ұғыруыта бұллағына десятка ден мелкі ұғыру. Олы сөрттік бедім мен маны. Оны сыналақ, бұ кейстерейтін бартын обработкалан, бартын аттаран текпетім. Оттан көріғыт хенселері болбыт, оны бұ үйгілерге хақастамын қарысқалақ. Қарысқалым анығар болағына бәйім бұл тұқта, бәйім адым хынчар. Оның бұ өбігелері меген бұ таңыспын, наға жөйдік кәтілдер. Просто маннық санығар ұрдаққаны керен қалыр. Вот. Оның әже бұ сақа үйін бір самай ұлған көстейті бұ өңіт жүйіні сөпке жүйерелігін болар болға жи. Бұ күғыл әңгі қалылан көк оғыру олыс барсыры бітті. Әті өпсенің сақа омуға өңі көрір, оны жүйерелер, оны кенер бәбәлері ұтарды өңінер. Мен бастық үйдем ұчытал, ұрғы ұчыталы. Олығын мүттін керге әбәппін, өңі көрігін бұғылақ жүйерелі бітт. Оны меға бұл қолауыр естенір бір, хамай тұтақ кейім, меген критикалыр, көмілер кейім кергенім. Валерий Гаврилович Нагаицын историк, кенегелері дағыны, кенегелерінен нақатшыр, оны өңі жүйерелі бірген кене бәді сүбелер. Ата бұл мастерскойым әме кене бәліға, 6-10 сасыр.
Һәм онтан же бу остолга өссе арас киргәлләр хиталларҗи, каппардар баллар, манна үтүлүк бар, жабака бергеһе бар. Бу барта бәйне хиңду әбетер үренәччеләрнең үләләр манна мия балларды. Бу әбүге ситимәдән төмсе илләр халтан үләли хиҗабыт, бу баллагына бастакы курс бут курсаннары үренәччеләре үләләре, киннәр үләләре манна үрәтәбит бихи бысыпкага, бу өңү җөрәләңе үрәтәбит, бу каппардар төс симәктәр. Бу Хәп, онна киннәр бәйләре комплекты яқтәқтір, әйел бүтәр яқтәқтір, онна ол комплекттәргәр сөпті бәйінлерін тегелдер бұл барды. Қолымыр. Қара түйләк болығына бұл өмнөрі алыр. Отты кейі онна характері көстір. Бұл держанай, бұл Василий сөйләті хәп, кені бәйті олыс бұтчымнақ, подполковник, кені онна кені үләті мияны қоғыс. Бұл болығына Сидора Валена кені, кені болығына олыс историяны интерегергер. Сақа таңыз қару түләлі жібіт әбіт олығын бұл көрінәрі кені чөп жұрдара. Олыс едірейдер бұл кені үтілуі. Чуй бай. Бүгін мен жөрілен амалығы тәкілік. Вот, бұл Василиса кені, еті барды маңық бұй держанай. Еті кейі характері көстер ол сенін үлетігер. Майгыта сегелеті. Майгыта сегелеті, аға, қарақ. Онтан же бұл тақсын қаған түрілен тақсы ұтай майкос кені? Бұл үлері ғыл болыға жи. Кетігінші жүлбе берсі үмтін үлері ғыл. Пандемия кемігер сағаламыта. Пандемия кемігер тігелі біте. Как раз инне да сапты суық кемігер. Кеге қантан дағаны баран жөнірттін ұйтарығар ұрақан әте. Ол кеме тігелі біте. Онна кеге манны кегенен тігер боллағына көмілі өлері біт. Оғыру дағаны болуылар, түйләғді болуылар. Барыта манны келен егер. Онна мен бұл тоғы манны кегенен жарқтанабын. Мен бәйім жөнір бар, оғылар бар, сенер бар қалырарымын бұл кегенен жарқтанабын. Үләләк, конечно, орыс көттақ, үләләк, но ғым бір результаттақ. Бұл материалғар, қанық интерегене бағайы материалы келдер? Бұл жақат, бұл кашемир, бұл итальянскай кашемир, бұл ме итальянскай жақат, бұл сақыма тойытығыр. Таңғы бұларға меғыраған ұстықтарда, оны бартын көрдігін, оны бұлағына бұл көрін әретесімады білі әредегіннәк. Білі сақа ұчараны көрген мән әрдейін бар болады жиде. Аны өңнер бір болағына сақа әмен ғамынық қылып тұқы өңнері өдіріне қостырды. Сир өңнері. Айылға өңнері. Айылға өңнері, сир өңнері олиген. Бұл маңнық, онтын бұл бобор, кейс, бұл алты кейстен тегілі біт. Таңыз, онына бұл бергеті жәнжес келек, кәніне. Бұғын ленттілі бұл. Сүрбе бері сүйе олиген машины бұшыпқа бұл. Әлі бұшыпқа бұл кәніне маңдық. Москваға бұстапқа кәніттен күгіл болысыққа қама ғырттақ бұна. Ровна бұл таңызмын қама ғырттақ бұна Құран тұйғады. Сағала бұтанын. Ата қайдары барыта маңдық. Чөй байдық ғағаладаққына тегелілер, онына. Кейі өрі көте тегер, маңдық таңыздар. Сәп, жа, онтан бұл бұқтақ сомыт аттытығар, әме стилизованнай қаладай тұрар жи. Наға бәға әбері бітігер бігіге ме бұл стилизованнай таңағы тігер Галина Буросеваның көрдер бікпіт. Оны оқа жа, қас бірді істенден бәйті бұл қаладайға да болуын, сақа иігер да болуын, бәйтін көрігін әме келдерер жи. Бұл болуына үрін тұнақтен комплект. Бұл көріғыт үріме құрдықчы, оны білі үйтке, сөйгейге, ғыққа, көққа үттен әқпітіне бігі өребік көтөбіт. Олеген мен бұл маңды көңінер ұлбытым. Бұл болағына беларусскай лон, беларусскай тесма, бұл әме үшгей байы омық сериттен келбіт шытио. Бұл платеті. Ол маңды қырыты көлдері қайып, өйеттем етін ұст Құстанды көдірі құхып, онына бұ кәніне маңнық. Кәніне көдірі, тұл не бұчынай, атын жүнгіргі маңнық бағар. Бары болу, бағар соғы маңнық. Білісі. Бұл білісі тұм болдығына, әме маңнық бейіп-бейіп жа кәмеді-кәмеді тіктеғын жи? Аға, барыда кәмедінер, барыда соттанар, ұчуаттанар, олық алғыс қанна да тақсан қалағына ұжы білісі болды. Аға,
тот он на бухгалтере делает, не кисидем олен. А, сладко-чокко. То он на дебу сахалы тангагы букурдук тисмала, рэгин эстет псаран киргетен берелдерджи. Он на ха были творчествага тохтока надо во время. Ахары были наха сидери оңырмуқа нады бир соғысы үңлеріген. Онна бұ таңағын болуына таңыспар сәләппілі әқпен білген соғы. Манына оқ физически бұ қыртына көре құтынсы бәте. Пальмавай соломка сынымай ден аттақ метровай. Оны мен бәйім атылығаммын, метрінен атылығаммын. Бұ мантығата палята қайдақ бағарар сиренгер фасоны олардар. Бұ көстерде. Арағыны үңне метровай. Отчего не бу ангарда сакалы тангаскере токтан калбаккагын атом материаллары эми туттар бир-бир келире биккенди. Жаманды көрдөк тине майко типпит эми тангастара тураллар. Ал көрдөк сакалы тындак сагалары көрүп көсөп, анар бу катайдан тигилди бит селети эми. Я бу майко үлетигер. Бу пенсия таксам бараман мен эми өрбай толкуйдабым тугунан жарыктан эктим дие. Аны биле бияка тыйы сайылгалак сирге бу катайдаһын шерс олуснадылак. Она кини сыласым нагас. Арагына бу бохко. Бохконо уран. Ну на филтин ден техника. Ларуна. Конечно, мен материал бен омуккен туттабын, потому что кыгым Германия алырор, кетуетим кыгым мен качиялар. Билин даан хетти киле шерстак бунан тукан туттук бунады. Эпоны манна кисе, бу холобур аналаксон, бу аналаксон. Кени боллагына корат маны жакталлары кеппиттеребит, бу маннык сону урут. Уан токсу суяга, хүлбе суяга. Вот, анын бартын бу огуролан. Киргетен, онна ол аналог сомут аныг селеп белеага бит. Онтукабын бу бэй мэмэ валайдамын, катайдамын, маннык селеп бэ. Бэйте мэй жикти тыннах болор, маннык бэйн оңырбут. Малгын кэхэхэ уэрэ көтэ кэтэр. Манна же, кэхэ бу илитин сылаха, сүрэгэн багата барта ингэр боллага же? Аннук. Май контон же бу материала мэй көрдэк бэну олдыс интерэгэнэ бэдже? Бу баланы жаккарт. Бу двухсторонне жаккарт, мэй Италия. Бэлэ итальянистар кэрэнэ кэрэхсэр норотчэ. Тон, мэн материал бар качывын карставаппы, барта чугэй материалтан тэкэ хатывын, хэ? Оны бу, сону бэхар гарэмэ ары атынды тутаңын ұспыққын бұғылақты? Көнер бұғылды? Аналық соны, бұл складкалары бойынчалы, аналары бойынчалы. Оты қарады кім бір иске олар ер, оны бейін фас, бейін размер гына неген. Бұл бұлағына қыбы бархат, оны оғыр олан кергетін бейін. Бейім опсайынан мағым сербін әбілі. Аны бұлағына бұл сағалар, Бұл маңық сағалар, бұл скандинавский норка, қырасқыламыт норка бұл мен бұллағына елін кәбейәрі үтігіндер бітім бұл маңық. Онына мен үлелер бі қачыстығынайды көңір қатыймын. Мұны кән ие ме жүгей болықтақ. Жүгей еспаратонлық болықтақ. Онына бұл театрға әйін кетерге маңық. Тас көстіктері бол баққа, есеттіктері әмейін? Есеттіме олығы жүйе болықтақ. Баны бұл таңға көдірекім бағарамын, кейі сақа, бұлі маңыға рекетілілер таңыз тен бол батақ, бұл повседневнай, оверсайз, ол ата любой размерге маңы кетек қой. Бұл японская техника, пэтшварк японская, оны бұл барыта елінен оңғылы бұта. Аны бұл лағаны маңы теге әртт Онна бұл кімбер кергеліғ болуық, тақтемен бұл маңын кергелдік бітіп. Сәп, жарам, білген болуығына нөңі қосқыбарамыд бейге бұл өбіге сетімегер сылджар далбар құтыттар үлелі оларыларын көрдер ек бұл. Бұл студия өбіге сетіметтерілі біте үш сыл болы дейтім жет, білдері сылықтан. Маңнам, жа, бұчыттақ сыңяланға оларыр әбәлер, иелер, жарықтан алылар. Күн бүгінде түгі естіне әджалары Майко Василевна. Бо бастакы курстар бит, онна бо Марианна кис курс, Марианна боллагана бете орто калматтан төрүттөх, хеп онна бо комплеген кини битер бите, билин түлөгүн сайынтыгыктек, сидериктек,
кини боллагана олон тухары түлэг мастерын үлэлэвэ олын олус седере бергэлэх бергэган кэдэрэн да мариянны алсын. Түлэгэ? Түлэгэ боллагана кырмак. Кетен кэдэрэх тарэ. Тускэричинэ са. Бу кэнне сүс кутурук. Соболь кутурука. Вот, болман. Эчкэрэгэ байы. Аны өңнэрэ кинэнэ боллагана қалыма сардан ата. Көрін теже қар деген. Қырады қатын. Бұтта. Только олыс қырығы бай, кені бәйті, бәйті білі ұқуғына неген оңырдыға жей бәйтін. Үбе, бәйтін бағата, қыға. Аны болағаны дәлші Марина Калтавская бүлі далбар қотына, кені соны өте янын тұрар. Түйес семеға дікпіте ол қаппардарда, оны бәйті көрдірі білеген вот, барта бұйысып. Ка традиционная вышивка, она была на утюлюктере, утюлюге была она были бетин, ай махтарин, агороди, агора, тердютенкель бит агора, она бергехет гакан кердрон баста. Эти, ага, чапчуругар, эти барта, бете именно джекергенин агора. Вот, боманник. Эмблемете, эмблемете, агора. Вот, нерюрелене олосучуги. Коринере, эти бордо, он нетинник бирюзовый, карама бирюзовый, олосучуидик дюрелехер, он олоскрыгавый болар. Он не японский агоролар, да, не начуваем. Кордокан, бо была Татьяна Жиркова, бо беге бюге ситиме старостата, опытах истеннен, сақа бұл қолығын тұқар ғоруынан жарықтамыд, машины ғоруынан, онна білігін кене бергеғеті, бұ бар бергеғеті шөпшуыра, бұлі ғоруынан жарықтамыд кеге де құрдық ғоруы толы ғоу бай, күрігі, күннек шөпшуыр, вот. Онна болағана бұ кене үтілуге, күрін күрісі бай бағай, үсін, үсінгтен тақсымы қанады, ату құрадық. Ағар әлбек өңнек болығына? Аға, қағыланар жи, қағытын сақалы қағыланар. Хәп, аны бола бұ бәрге әбіт, иін түйдің теге әджер. Күндірір. Түйбі бұлағына бәрге әбіт, иә, тиін болар. Иә, паткалат қата, хә? Даға бола бобыр. Даға бобыр болар, оны бұқылы бұр, оны теге әджер кені. Че бұл сені түйде бұманлық болар. Бұманлық. Это именно тут так рано еще пишут. Конечно. Ага. Бывало, она туяра, куяр. У солдат на территориях. Вот. И еще бывает, какие истинные, бо коренеры тюльгун. Бо традиционные тангалай, айлга өңнері. Бо маннык. На что идти? Раз пайтык истин алар. Мулине сабынан үксін тұттағы пығылақты. Аха, бұл болағына кені бергеетін жөпчуыра. Әме олыс седерей. Бұл әркеге бәлеті, иннегер болар. Әркеге әрілләғ әркеммін. Сақаларға оны бұл жақтар бәлеті, оны болағына бұл үрдіттен саба бірағы техниката. Бұл үлінен үләді бейдер мұсы? Үлі, үлі. Оны бұл қайдақ жабу мандық? Жабу техника өреті біт. Бөлті өрдір кім қатай? А, бөлті өрдіна өреті біт. Бұл бәйті мек істеліне. Істеліне. Оны бұл әйге бағалағы бартын ұлағытту Майко Васильевна әбетер таланнағы істеніңнерәрі түмсі өтігер келдері ғатту? Оқ, бағалаға бартын ұлағыт. Бағалаға бартын ұлағыт. Оны бұлағыны білеген қалада әйтіктер әрі жабыт. Маңны меға бүге сетімігер олыс таланна, қолыққа жылуырдақ, олыс көқті. Тәк бігі манна келем барамыд клуб күрдік өріне біт, тәбетті біт, хасырда ғыбыт, кеғе, полтниктан барам барабыт, онына олыс көқтіғақты күләлі біт. Оны мейхана бар олығын іспіт манық тағарылар. Табылылар. Табылылар, тағарылар. Сәп бігі қы бұ көрәкшілер біт сұры бұттар, атығыға тігелер доу денлер ұйып бұттар. Атығыға тікпәп бі
Все бу мандык картиналары эн оңрары биткенди. Ол тудан кылгыстыге ме кепсиякка биреме бит ыгым битере бу келле. Бу же картина кандык материаллардан айылан тагыста онна же токко олугуран. Мен боллагына биле бу шерсть техника тегере ме бу шерстяная живопись тенатор бу картина Анна Вострухина Ижевскетен гаджар чүчү берип бите мастер кылагыр мен биле хогуру бардакпыны курук үйренеби э онна боллагына биле бебит бары убастыр кебит мандар ус бу мандык наа чүй киниге тахар бите бу киниге тен көрөм мен кини тен көңүл улан алгысылан кини үлөлөрүнөн бу триптих техника триптих оңоро жам бу мандык шерстте шерстпи булагана итальянская шерсть ол синнигес бу мандык топска атыланар мандык бу утага 16 микрон ден кии баттагынаар синнигес бир туга аны булагана мандык мен трипайдан бэте техникалар технологиялар мандык пинцетнен оңорор просто пинцетнен уровень бу картиналар бу амбастан мандык уруйдугун ол кенеттен же бу түйүнү ылалаган отчонно уран хер болгон ди оттон уран хебин аны булана бу шерсть биле ток булади тыннак материал аны кине камсын сеп мен бүгүн үчөй байты курдум деген атакпын асыр турдакпын атын болун кал вот онна бу картиналар бу мен кини кигинеге тигер бу мандар ус кинеге тигер эскигигер аттабат картиналын э бу амбастан себилебит картинам бу картинабы мен көңүлден аттабыт көңүл болата котой айы көтөх жерди көрөт бу сир шаары онна кихи олого бу жоннор биле үрүп кара бир күн үйе таксаган бир күн алар олок тургутуу ден көңүл ден э онда бул эки картинам булагана олок тен э олок тен аны мен бээте философияла бул эркеги онда жактар элите онда таптал мугура ок таптал онтон олок салганар бул ыл болалар бул мандык короче картина бу техника та графика маган кара сери үсүмдөр деп майконтон бу триптих дейтиңчи ону кабылдаганда эми бир карайда техникатын курдуг ону уунеңин туттогондуу эбетер ону утагок же ыйдан мандык урабын э бут пинцетнен кийин более урар болокна бу бээте эми кистелеңнердеак техникада сложный кагоз бул мандык тырпайдан урабын мандык э бу колого бу уруйдугун токпар эп аны бул паспортулак болот бу паспортугун белетибин бу мандык ой онда үчөй бай мандык рамкаланар отчогуна эми картинанын законченный болуп тактыла ди онтон уруйдугу маркеринан ол кенеттен бул мандык техниканы бул мандык салфетка целлюлозой да мандык салфетканы өрдүгөр килейдибин колобур э шерстим сыстар гана кандай килейинен бул канцелярский клей туганабын аны мана качественный клей ылаатыйбын ол кенте бул мандык клейден барамын биле өтө көстөржи онтон же олорун эремин мандык тырыппайдамын олок мандык тырыппайдыйбын оно же бу сурагынтан таксы октак кини оно же бул мандыкынамын ыламмын урабын оттон туу когуз техника биле мандыкынан отчутугер килей ийе урар болгон же килейге сыгырар болгон же бантыкабын бул таңыспын килейге сыгырабын аны олок токтаганы аны быскаяга суук болуктак бул мандыкынан сыгырабын аны үңнөрү атын бу үс колобур төй төңөрү туганабын вот колобургер оформляйдан кебебин оформляйдан кебебин ону бул оюну ийин таанере болбок эсе бул кытыытын эми бул маганынан маган тууга мен сыгырын берер эбиккен же түйүнү барытын чисто барыта булар чисто барыта
Олар икеннеттен ке паспортуын оравын, онна бүтегер рамкатын келдерегін. Онна акриловай таста қолықтақ келі. Отын түнна қытсылас қартыналар ден аттығын мен. Олох потом киргети якайин, а якайин туто якайин, не тренедик олорок якайин. Сеп Майко Васильевна бүгүн биги бири биктигер кыттыбыккар мактана бит, кыргыттыы даганы эн үлөлөргүн көрөннөр биги ийелер бит, кыргыттар бит аяктарын тутуктарын багар биттара болу. Киги бу бейтин ологун бейтере тупсарыктах боллагади, аманнык айдагана туттагана кини сырдыкка саңага сонунга өрүү тардыгар болар. Кирсе кадири.